على غير موجة. هلا بدي كلينكس كلينكس كلينكس. رولا، كلينكس. رولا، رولا. عماد عماد كلينكس، عماد عماد كلينكس كلينكس. رولا. العطسة. اليوم العطسة. Thanks. حظك حلو انه اليوم بال music تبعنا عندنا 10 اغاني، 5 فيديو كليب، فيك تقطع العطسه بالخمس فيديو كليب اللي عم يقطعوا معنا. مثل ما قلتي اول شيء بال introduction تبعك، اليوم رح نحكي عن summer playlist، summer music. بتعرفي في عندنا هلا مثل فترة ركود فينا نعتبرها بال album releases للفنانين العرب والاجانب، لانه they don't consider it هيدي as a high season، لانه صرنا middle of summer. اول اغاني، احلى اغاني بيطلعوا يا اول الصيفية يا اخر الصيفية، فيك تعتبري فترة الاعياد. صح. بقى في عندنا من عندنا مثل playlist 10 اغاني. Your playlist. My playlist actually، انه الاغاني اول شيء اللي عم نسمعهم اكثر شيء نحن على الراديو، اللي عم يقطعوا اكثر شيء، ولاحظنا يعني اكثر شيء جربنا نعمل مثل كيف بدي اقول لك تشكيله من الاغاني بس الاجنبية، يعني عم Commercial. عم commercial songs، عم يقطع معنا French songs، عم يقطع معنا English songs، اكثر اغاني. في عندك dance music، في عندك soft music. ما نتاخر على المشاهدين، بنبلش باول غنية Reality، بنحضرها مع بعض. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop claiming what you own and think about the show. We're all playing the same game, waiting on alone. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you flow. Make me feel the warmth, make me feel the cold. It's written in our stories, written on the walls. This is our call. رولا، صحتين، اكيد ان شاء الله شفتوا تستطعموا قد إيش شيف عبد الله لذيذ؟ اول غنية سمعناها Reality ل Lost Frequencies. Lost Frequencies تعقد، انا I love this song. بلشوا Lost Frequencies هالسنة فينا نعتبر اكثر شيء طلعوا طلعتهم وقت عملوا غنية ثانية، that was their hit اللي عملوها، وهلا ب Reality ثاني غنية عملوا كمان it was a hit for them. بتلاحظي ليه we said that summer song نزلت بالسمر اول شيء، بعدين بتلاحظي ال beat اللي عم تسمعيه، الاغاني اللي عم تسمعيها اكثر رايقه، يعني بترقص بتحمس، مش غنية dance ولا شيء. هذا فينا نعتبرها it's commercial song، pretty commercial song. رح نكمل مع The Avenir. The Avenir band عتيقه فينا نعتبرها، عملوا غنية اسمها Castle in the Snow. Castle in the Snow فينا نعتبرها صار لها بالسوق around 3 to 4 months. غنية رح تسمعيها رح تقولي سمعتها اكثر من مرة. Yeah. The light is fading now. My soul is running on a path that I cannot reach. My brain is turning and my head is hurting every day a little bit more. The light is fading now. My force is being sucked by your bloody. اكيد سمعنا غنية Castle in the Snow، اكيد تعرفيها يعني. شو رايك هلا بالغنيتين؟ بحس لازم تقطع لك شي cheerleader ما cheerleader. رح تقطع cheerleader. لانه كمان او لا، امبلا cheerleader نقيت رح تقطع، بس رح نكمل مع سيا. بتحبيها لسيا؟ سيا بلشت بتيتانيوم، عملت الاغاني اللي عملتهم. سيا معروفة. بس شو الغنية اللي هلا عم تغنيها؟ نحضرها مع بعض. It's dangerous to fall in love, but I wanna burn with you tonight. You hurt me. There's two of us. Research. burning with desire. The pleasure's pain and fire, burning. So come on now, take your one, take your one. I ache for love, ache for us. Why don't you come? Don't you come a little closer? So come on now, strike the match, strike the match. Now we're a perfect match, perfect somehow. We were made for one another. Come a little closer. Flame you came for me, fire me gasoline, fire me gasoline. I'm burning alive. I can barely breathe when you're here loving me. Fire me gasoline, fire me gasoline. I got all I need when you came. انا بطلب من سحر please تفتح الميكرو تبع رولا، نحن ومش على الهوا، لانه صوتي كثير حلو، فجرتي لي مواهبك اليوم. Fire Me Gasoline لسيا، بتعرفيها الغنية، اكيد سمعتيها. It's one of the new songs لسيا، upcoming album لها. رح نكمل مع Lean On، Major Lazer. بتعرفيها؟ كل البنات بيعرفوها. ليك البنات. ليزر. لأنه مريضة شوي. When you walk on the sidewalk, innocent, remember, all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around, the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. بقى طلعت بتعرفيها ايه؟ Fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Focus, fire gun, all we need is somebody to lean on. ايه رولا، خبرينا اكثر نكت مهضومة اليوم. كنت عم كفي النكتة بس فهمتها غلط، بس طلعت منيح ما غلط. كملتيها وطلعنا. بس شو عم تاخذي دواء؟ ما فيني اقول على الهوا. رح نكمل كايجو. كايجو اكيد نعرف بغنية I See Fire وقت عملها ريميكس ل Ed Sheeran، اكثر غنية انشهرت. ركزي معي شوي بس حسيتك. بس طيب رح احكي مع المشاهدين يعني. مثل حالي. Okay. كايجو تفضل. اكثر غنية، كايجو دي جي انشهر بغنية I See Fire ل Ed Sheeran وقت عملها ريميكس هديك السنة او من سنتين وقت الفيلم The Hobbit. رجع طلع غنية Firestone هالسنة، اكيد سمعتيها كمان، it's summer غير hit. The Hobbit ما غنت فيها انيا كمان؟ مش انيا مش مغنية ب The Hobbit ولا ما انا بعتقد. غلطانة؟ اسئلتك يعني ما بعرف. لا، لأنه هلا عم نكتك واسئلتك اليوم مش ظابطين. طب I'm leaving اليوم، مش انا ما... لا الشيف بده اياني ولا انا ناطرة هبة، بركي هبة بتفش لي خلي. هبه please معي مني كمان. لا بقى نزل غنية جديدة. Okay. غنية اسمها Stole the Show، كمان summer hit، نحضرها مع بعض. Darling, darling, we'll turn the lights back on now. We're watching, watching as the credits all roll down and crying, crying. You know we're playing to a full house, house. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage, and the thrill is gone. Our debut was a masterpiece, but in the end, for you and me on this show, it can't go on. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause. Oh, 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 oh. And wave out to the crowd and take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. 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 ايه خبريني عن جد. انا عم حطوا كفي. comments على status، واللي بحط اهضم comment بدي اجي شي نهار مع رولا، بس يعيش الاحد اللي بعيشه انا، يفهم ليه انا بطلع دغري بروح بنام، ما في اتحمل بقى حدا تاني. بنكمل سادس غنية معنا، انت طلبتيها وعرفت انه سمر Cheerleader. ست. اسمعوا مع بعض. هيدا من شو؟ When I need motivation, my one solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, she is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretty? Do I make you feel like cheating? I'm like, no, not really, cause oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She walks like a model. رولا، بس عن جد في شغله فاجأتيني فيها. تفضل. انه غنية انيا هي بتغني بالهابط كمان. شفت كيف؟ ايه. كيف عرفت؟ هي غنية بس؟ Fairy Tale. Back Home. Back Home، بس عن جد كيف؟ بس هلا شفتها، عملت جوجل او شيء؟ لا، ما عندي انترنت هون. بس كيف عرفت؟ عرفت. حدا قال لك بداية؟ لا، مش ماشي ال ear. لا، بس عن جد؟ نحضر خلص. لا، بس عن جد انت اكيد انه بتغني سحر؟ Okay yo. كمان رح نكمل. لوان is غنية French، is new hit، فينا نعتبرها نازله هلا on the market. الغنية تبعها عم ينعملها كثير remixes. فينا نبلش، يعني كل artist اول ما يبلشوا دائما الاغنية تبعهم كيف بينشهروا اكثر هن by the remixes مع تبع الدي جي المشهورين. لوان عملت غنية اسمها Jour 1، نحضرها مع بعض. يلا. Jour 1, amour numéro 1, c'est l'amour suprême. Dis-moi que tu m'aimes. Je veux un jour numéro 2, une suite à l'hôtel, supplément mortel. Je t'ai regardé toute la nuit, danser sur mon âme n'est plus permis. 9 jours, la vie c'est du velours et l'éternité, une nécessité. Jour 10, variation du délice. Que voudrais-tu faire? Une balade en mer. Chaque jour, dépendance à l'amour. Pas de danse autour. C'est le jour 1. اكيد لوان، Jour 1. اكيد المشاهدين اذا حبوا ال playlist برجع بعيدها هلا بالاخر شو حطينا. رح نكمل مع تامن غنية معنا. مبسوط انه عم نقدر نلحق بالاغاني، ما عم نقطعهم كلهم ليقدروا at least يقطعوا معنا ال10 اغاني. بعد عنا ثلاث اغاني. في عنا غنية زارا لارسن، Uncover. Uncover. بتعرفيها؟ اسمعوا مع بعض. How it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, in the daylight, when the sun is shining. On the late night, on the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, plain sight, like stars in hiding. شو حلوة. انت تحب الشقر. شو بعمل يعني؟ عم بيقول لي حلوة، قلت له ايه حلو، بس انت بتحب الشقر. ايه، وانا عم لك انه صوتك مفتوح. ما قلت شيء غلط، ما طلعنا برا الطريق. Okay، Uncover زارا لارسن، مثل ما اتفقنا انه زارا لارسن حلوة والغنيه تبعها كثير حلوة كمان، it's hit كمان مثل ما عم نقول عم يلعبوا remixes. رح بعد بنلحق اخر اثنين. شو؟ بعد نلحق اخر، بدنا نلحق اخر اثنين. نسمع احلى غنية. Okay. Let's go. I don't know if you were looking at me or not. You probably smile like that all the time. I don't mean to bother you, but I couldn't just walk by and not say hi. And I know your name, 'cause everybody in here knows your name. You're not looking for anything right now, so I don't wanna come on strong. Don't get me wrong, your eyes are so intimidating. My heart is pounding, but it's just a conversation. No, girl, I'm not wasted. You don't know me, I don't know you, but I want to. And I don't wanna steal your freedom, I don't wanna change your mind. I don't have to make you love me, I just wanna take your time. I don't wanna wreck your Friday. I ain't gonna waste my life. يعني حلوة كثير. Take Your Time، سام هونت. عن جد بنصح المشاهدين يسمعوا الفيديو كليب، يحضر الفيديو كليب، يسمعوا الغنية، ال lyrics تبعها كثير مهضومه. يعني بتعرفي هول الاغاني ال beat تبعها حلو وال lyrics تبعها مهضومين لانه عم بخبر خبريه. صح. بقى هيدا المهضوم فيها. رح نكمل باخر غنية، Good for You لسيلينا جوميز. قبل تنحكي عن سيلينا جوميز، هلا she has fight هي وجاستن بيبر، مع انه تركوا صار لهم سنتين بس رجعوا مع بعض، بينوا مع بعض لفتره. جاستن بيبر عمل لها غنية انه I want you back، عم بيقول لها انه يرجع يظهر معها، بتعمل له غنية بتقول له good for you، انه خلصت بيناتنا. بقى انتوا دايما البنات المشكلة اصلا. انه جاستن بيبر مشرونه. I'm 14 carats, I'm 14 karat, doing it up like Midas. You say I got a touch so good, so good. We can never wanna leave, so don't, so don't. Gonna wear that dress you like, skin tight, do my يعني منيح اللي قطعوا العشر اغاني معنا. ان شاء الله تكونوا حبيت الاغاني، حبيت بعده. ال playlist. ذوقك حلو. ايه، هلا بعمل لك سي دي من هون ل 10 سنين. من هلا ل 10 سنين 100%، لانه طلبته للسي دي من زمان، لحد لهلا ما وصل. Thank you لك. ولا ورنا. كثير حلوين ال music. رح نتوقف جون مع فاصل اعلاني، من بعدها بنضم لنا ضيفنا ليخبرنا اكثر عن ال B Event.